Pnawn da, a chroeso mawr I chi gyd i'r oedfa pnawn ma. Gyda ni oedfa fendithiol bore yma, a dyn ni'n edrych ymlaen pnawn ma, ac yn arbennig yn croesawu Sian Meinir at hynny I bregethu pnawn ma. Felly croeso mawr I ti, edrych ymlaen I glywed y neges di. Mae yna oedfa yn Angor heddiw hefyd am 4, a wedyn yn ystod yr wythnos wedyn mae'r cwrdd gweddi nos Lun, a wedyn dydd Mawrth mae ffrindiau bach yn cwrdd fan hyn, dydd Mercher mae'r gornel glud wrthi, a wedyn wthos nesaf wedyn yr oedfaon am 10 o'r gloch yn y bore yn ganolfan yr Eglwys Newydd. Mae'n llanast ar gyfer pawb wedyn yn y bore, a wedyn mae'n oedfa gymyn wedyn yn fan hyn am 3 o'r gloch Dydd Sul nesaf. Felly dyna'r cyhoeddiadau ar gyfer wythnos I ddod. Diolch yn fawr iawn I chi. Byddai yn cyfweld â Sian yn y munud ar ôl y darlleniad. O'n I eisiau dweud un neu ddau o eiriau. Da ni'n croesawu Sian i'n plith ni ar ddiwrnod cenedlaethol y menywod ar hyd a lled y byd. O dydd gweddi'r byd, dydd Gwener dwytha yn Eglwys Dewi Sant. Mi o'na griw da wedi mynd yno a chynrychiolaeth o Ebenezer I ddangos yn hyndod yn yr arglwydd Iesu, mewn byd sydd yn doredig iawn ar hyn o bryd, ac angen nid yn unig bob arwydd o undod, ond bob gweithred o undod sydd yn tarfu ar yr anghydfod a'r gwrthdaro sydd yn digwydd o fewn I ddynoliaeth ar hyn o bryd. Dwi eisiau diolch eto, fel gwnes I y bore yma, am dydd Sul dwytha. Mi gawson ni ddiwrnod a ffrynhawn hyfryd yng nghwmni yn gilydd, yn dathlu 200, ac ysbryd llawen, llon a dedwydd, ac oeddan ni wedi gwahodd peth wmbreth o ffrindiau I ymuno gyda ni, ac oedd o'n braf gweld fod gymaint o bobl, hen ffrindiau a ffrindiau newydd, wedi dod i'r gwasanaeth hwnnw I ddathlu 200 lwyddiant Ebenezer. Ond yn gefndir I hynny, mi oedd lot fawr iawn o aelodau Ebenezer wedi bod yn brysur, yn paratoi
ac yn trefnu ac yn gosod yn barod ar gyfer prynhawn dydd Sul. A drwy gydweithrediad pawb, fe lifodd y cwbl yn esmwyth. A dwi eisiau diolch o galon i chi sydd yma, a diolch o galon i'r rhai sydd yma, sydd ddim yma, ond fy'n rhan o'r gwaith, am eich brwdfrydedd ac am y cyfraniadau amrywiol ddari chi wneud. Oherwydd, o'n i'n awyddus iawn i ddathlu a mwynhau y digwyddiad. Oherwydd weithiau, hefo pethau edrych yn ôl fel Cristnogion Cymraeg, da ni'n gallu mynd yn bryddglwyfus a difrifol a dweud, felly oedd pethau yn y dyddiau a fu, toeddan nhw'n ddyddiau da. Ond bellach di pethau ddim felly mwyach. Ddaru ni'n taro'r nodyn yna o gwbl. Ddaru ni ddiolch am ffyddlondeb yr arglwydd i'r gynulleidfa amrywiol yma am 200 mlynedd. A dathlu hynny a cofio hynny, dathlu'r presennol a dathlu'r dyfodol yma Duw yn ei ddarparu ar yn cyfer ni. Oherwydd di Duw ddim wedi gorffan hefo Cristnogaeth yng Nghymru, dydy o ddim wedi gorffan hefo ei waith yn plith ni. A da ni'n gwbl argyhoeddiedig bod yna bethau newydd yn mynd i ddatblygu i'r dyfodol. Falle ddim fel oeddan nhw'n union. Mae'r sylfaenau'r un fath. Ac fel ddar ni gychwyn dydd Sul dwytha, sylfaen di Iesu Grist ynde. Yr un ddoe heddiw ac yn dra gywir. Dydy o ddim yn newid, i'r gwirioneddau yn ddoef ddim yn newid. Ond mae'n harddillio a'n diwylliant, a'n dillio yn amrywio o gyflwyno. Felly, diolch cyffredinol i bawb oedd yn rhan o'r dathlu hwnnw, a da ni rwan yn edrych ymlaen at Mehefin y 6 pryd y bydda ni'n dathlu yng nghanol y ddinas. A mae rhaid ni gyfeirio at y pwyllgor bach sydd wedi bod wrthi yn trefnu ar gyfer y diwygiad, pan lai, diwygiad, anagram o ddigwyddiad, diwygiad yna. Ar gyfer y diwygiad digwyddiad, Jill, Gwenda, Helen a Tudur, maen nhw wedi gweithio'n dawel effeithiol yn y cefndir yn rhoi pethau yn ei lle. Felly, da ni'n diolch am y tîm bach hwnnw. Felly, Sian, wrth dy groesawu di, ofyn i ti ddod ymlaen i gychwyn ar yr addoliad. Diolch yn fawr iawn i chi, a prynhawn da i chi gyd. Mae'n braf iawn i'ch gweld chi. Mae'n braf iawn cael dychwelyd yma. Hyfryd o beth ydy cael gwahoddiad i fynd i gynnal oedfa i rywle, ond mae'n hyd yn oed yn fwy o beth gwerthfawr ac rhywbeth i'w drysori, cael dychwelyd. Felly, diolch i chi. Da ni'n dechrau ein haddoliad gyda Salm 138. Dwi'n diolch i ti o waelod calon ac yn canu mawl i ti o flaen y diwiau. Dwi'n ymgrymu i gyfeiriad dy deml sanctaidd ac yn moli dy enw am dy gariad a dy ffyddlondeb. Mae dy enw a dy addewid di yn well na phopeth. Dyma fi'n galw a dyma ti'n ateb, yn fy ysbrydoli a rhoi hyder i mi. Dwi'n diolch i ti o waelod calon. Dyna dy'r detholiad dwi eisiau rannu i chi o'r salm y prynhawn heddiw. Yr rheswm pan dwi wedi dewis y salm yna, hyfryd o beth ydy agor addoliad gyda salm, ond hefyd am yr adnod agoriadol. O waelod calon, da ni'n dweud yn y Gymraeg, a mae'n hyfryd o ymadrodd. Wholeheartedly mae'r Saeson yn ei dweud. Fe welwch chi yn y blaen mod i wedi dod â calon wen gyda mi. Dwi wedi prynu'r galon yma ers chydig o flynyddoedd, a mi nath i daro'r llygad i mewn siop, oherwydd nad ydy hi'n galon gyflawn. Mae hi rywsut neu gilydd yn hyfryd ac yn brydferth, ond mae hi'n doredig hefyd. Ac fe fyddwn ni nes ymlaen yn yr oedfa. Peidiwch â dychryn, ond mae yna dasg fechan bach i chi ymroi iddi pe bai chi'n dymuno hynny. Ac yn ystod yr ail emyn, pan fyddwn ni'n canu honno, mi fydd rhywun, Alun efallai, neu rhywun sy'n fodlon,
yn dod o darnau bach o bapur a pensil. Os nag oes o ddigon o bensilion, defnyddiwch fi os ganddoch chi yn eich bag. A fyddwn ni wedyn, fyddai'n esbonio y dasg hawdd fyny chi, dim pwysau, pe byddech chi'n dymuno yn nes ymlaen yn yr oedfa. Gawn ni droi felly at ein hemyn gyntaf. Dyna ni, diolch. Tudur sy'n gwneud, dwi'n meddwl, ia. Diolch yn fawr iawn. Y bedwaredd benod emyn ydy hon. Mae'r nefoedd faith uwchben yn datgan mawredd Duw. Mae'r haul a'r llwyr a'r ser i gyd yn dweud mae'n hyfedd Duw. A mae yna gyfeirio at yr haul a'r llwyr a'r ser yn y darlleniad o Joel. Mae yna gyfeirio ym mhob un emyn hefyd at y galon heddiw. Diolch. Braf o beth ydy cyd-ganu, moli Duw gyda'n lleisiau. Braf o beth hefyd ydy gallu troi at Dduw ac ymlonyddu mewn gweddi, cyfathrebu a siarad gyda Duw. A bod ni'n gwneud hynny, sut bynnag ydych chi'n teimlo gyfforddus i wneud hynny. Plygu pen, cael llygaid os mae dyna ydych chi yn arfer i wneud. Neu gawn ni droi at yr arglwydd felly gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ein gwaredwr ni, ein heiriolwr ni, ein disannydd ni, arglwydd ein ior ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Da ni'n gydnabod di yn Dduw ffyddlon, yn Dduw sy'n dymuno'r gorau ar ein cyfer ni, yn Dduw sy'n ymfalchio bod ni'n dod yn hyd. Da ni'n diolch am y cyfle yma, mor braf ydi cael dod yma i'r lle sanctaidd hwn, am bod ni yn cael cyfarch i'n gilydd, rhannu gwen a rhannu sgwrs, cwrdd a gweld ffrindiau, gweld pobl sy'n annwyl i ni, pobl sy'n golygu rhywbeth. A bod ni'n gwneud hynny oherwydd bod ni'n dod ynghyd i dy glodfori di, a dangos ein diolchgarwch i ti, am bod ni'n driw i dy achos di. Da ni mor ffodus i gymharu â gymaint o bobl eraill yn y byd yma. Mor ffodus i gymharu â pobl yn ein cymuned leol, yn y ddinas hon, yn y wlad hon.
Da ni wedi gallu byw ein dydd ni heddiw, paratoi y bore heddiw i fynd i'r oedfa efallai, deffro, agor y tap a chael dŵr glân gloyw i yfed ac i folchi. Mae ganddo ni fwyd yn ei cypyryddau a dillad i ddewis ohonyn nhw i ymbaratoi i ddod yma. Da ni wedi cael cinio, da ni wedi cael trafod gyda'n teuluoedd a gwario amser braf, mwynhau'r awyr iach. Da ni'n cyfri fe'n bendithion ac yn trysori yr hyn yr ydym ni yn ei brofi yn ei bywydau. A da ni'n ymwybodol iawn, mae'n neud felly y mae hi i bawb. Da ni'n dychryn ac yn ofni o weld yr hyn sy'n mynd ymlaen yn ein byd ni ac yn dy fyd di, yn dy gread di. Bod pobl yn gallu troi at drais a chreulondeb a rhyfel, a bod nhw'n gwneud hynny yn anghyfreithlon mewn gwirionedd. Bod yr rhyfel yma, dyw e ddim yn beth dyngarol, dyw e ddim yn beth cyfreithlon, mae o'n dychryn ni. Mae yna filoedd yn barod yn dioddau, plant a phobl ifanc wedi cael eu lladd mewn ysgol, pobl diniwed. Da ni yn erfyn ac yn embilio am heddwch, a da ni'n gofyn i ti i blannu hadau cymod yn arweinyddion gwledydd y byd. Fel bod nhw'n troi eu ffyrdd ac yn troi at ddysgeidiaeth Iesu Grist o gymod a chariad a chyfathrebu ac ymwneud a chydweithredu a'i gilydd. Rwyt ti yn Dduw sy'n gwybod amdano ni. Rwyt ti yn Dduw holl a lluog, a mae dy fawredd di yn gosod penbleth i ni mor aml. Da ni'n methu a deall dy allu di, ond yn rhyfeddu ac yn diolch. Da ni wedi clywed Psalm 138. Da ni hefyd yn cofio am Psalm 139 sy'n dilyn honno, a sy'n dweud wrthon ni dy fod ti'n adnabod ni yn gwybod beth sydd wedi ysgrifennu ar lechen ein calon ni, beth sydd yn ein meddyliau ni. Wyt ti'n gwybod am y geiriau rydyn ni'n mynd i lefaru, hyd yn oed cyn yn bod ni wedi ei dweud. Wyt ti'n deall ni weithiau yn well nag ydyn ni'n deall ein hunain hyd yn oed. Da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn parhau yn y ddolen rhyngom ni a'n gilydd, a rhyngom ni a ffordd Iesu Grist. Da ni yn dymuno teimlad y bresenoldeb di. Da ni'n dymuno yn bod yn calonnau ni yn cael ei gwresogi gan dy gariad di. Yn bod ni yn cael yn tanio o'r newydd. Diolch am yr hyn sy'n digwydd yn yr eglwys hon. Am y ffordd y mae aelodau'r eglwys yn byw eu cred a'i ffydd. Ac am yr ysbrydoliaeth a'r ddylanwad fawr mae'r cwmwl tystion wedi cael arno ni, a hefyd y bobl sydd yn dal i fynd ac yn dal i fod yn obeithiol oherwydd eu cred yno ti. Da ni'n gofyn i ti aros gyda ni drwy gydol ein hoedfa. Gad i ni deimlo dy fod ti yn y canol, yn ein hannog ni, yn ein bendithio ni, yn ein cynhesu ni. A da ni'n diolch am y cyfan oll, ac yn gwneud hynny yn enw ac heiliant dy fab Iesu Grist, ar hwnna'n dysgodd ni i ddweud gyda'n gilydd weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwyneler dewyllus,
megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddewn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag yr un drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Da ni'n troi at yn hael ddarlleniad felly o lyfr Joel. Mae hwn yn lyfr byr, dim ond 3 o benodau sydd yn y llyfr i gyd, a mae o'n lyfr go ddramatig, hanes Joel yn broffwyd, yn rhybuddio'r bobl, ond yn gofyn i'r bobl i ddychwelyd at yr arglwydd Dduw. Yr ail benod rydyn ni'n droi ato fo, dim ond ychydig o adnodau, ond mae yna lot yn yr adnodau yma. Adnod 12 i 16, ond yma neges yr arglwydd. Dydy hi ddim yn rhy hwyr. Trowch yn ôl atai o ddifri. Ewch heb fwyd. Trowch atai yn eich dagrau a galaru am eich ymddygiad. Rhwygwch eich calonnau yn lle dim ond rhwygo'ch dillad. Trowch yn ôl at yr arglwydd eich Duw. Mae mor garedig a thrigarog. Mor amyneddgar ac yn anhygoel o hael, a ddim yn hoffi cosbi. Pwy wyr efallai y bydd e'n drigarog ac yn troi yn ôl. Falle y bydd e'n dewis bendithio hyn ymlaen. Wedyn, cewch gyflwyno offrwm o rawn ac offrwm o ddiod i'r arglwydd eich Duw. Chwethwch y corn hwrdd yn Sion. Trefnwch ddiwrnod pan bydd pawb yn peidio bwyta, yn stopio gweithio ac yn dod at ei gilydd i addoli Duw. Casglwch y bobl i gyd a pharatoi pawb i ddod at ei gilydd i addoli. Dewch ar arweinwyr at ei gilydd, dewch ar plant yno a'r babis bach. Dylai hyd yn oed y rhai sy'n newid briodi ddod, does neb i gadw draw. Diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Diolch i ti, Sian. Da ni fel Cymru Cymraeg yn licio gwybod am yn gilydd yn dydan. Dwi'n yn gwybod faint o'na chi sydd yn gyfarwydd â Sian, ynddo? Ond dwi wedi gofyn iddi ddeu chydig bach o hanes i chefndir. Oherwydd dwi'n meddwl bod hynny well na bod fi yn rhyw fath o siarad ar ynghyfar yn cyflwyno y pregethwr i chi. Felly, Sian, troi ni chydig bach o dy gefndir. Wel, credwch neu beidio, ges i eni yn Sir Gaer yn Criw. Mam yn had yn athrawon yno ac yn weithgar yn Capel Gymraeg. Ond wedyn symudon yn ôl i Ddolgellau, felly merch o Sir Feirionnydd ydw i wedi fy magu. Nes i yn y Brifysgol ym Mangor ac o'n i yno yn adnabod cymaint o bobl yn dda, yn cynnwys pobl oedd yn Bala Bangor, ac Alun ac Arfon a nifer o eraill hefyd yn ddylanwadau pwysig iawn i mi. Es i Llundain wedyn ar ôl graddio Mangor a es i'r Coleg Cerdd. O'n i'n Llundain am 10 mlynedd yn canu wedyn yn yr Tŷ Opera Brenhinol. A wedyn dod yn ôl i Gymru i ganu efo'r Cwmni Opera Cenedlaethol yma. Diolch i ti. O'n i'n hen fyfyriwr pan oedd Sian yn cychwyn y Mangor. O'n i'n cymryd lot amser i gael fa ddysgu, da chi'n gwybod, felly o'n i yna am 6 blynedd. A mae gynna i frith gof. Ys ti'n canu'n llon am chydig? Do, oedd gredwch chi dros 20 mlynedd yn ôl, mawl Cymraeg canu'n llon. O'n i'n chwarae bas yn y band bryd hynny. Ond mae o fel yr oes o blaen, dydy? Yr holl flynyddoedd yn ôl. Yndi, mae o'n oes dwi'n drysoddi. Na wir, oedd o'n oes arbennig. Oedd o'na gythro, dwi'n meddwl, ar adeg canol. Fel sydd heddiw hefyd. Digon gwir. Wedyn, falle bod rhai o'na chi wedi clywed Sian yn canu mewn opera. Mae wedi bod yn brysur iawn dros y blynyddoedd yn y maes hwnnw. Yn ddiweddar, mae Sian wedi teimlo galwad i'r weinidogaeth
A mae'n aelod yn Mhenarth efo'r annibynwyr, a mae wedi bod yn pregethu mewn amrywiol eglwysi. Mae wedi bod hefo ni, ond mae wedi cael ei chymeradwyo erbyn hyn gan eglwysi, fel un bydda'n addas i weinidogaethu. Ac felly o'n i eisiau gofyn iddi, pam wyt ti wedi penderfynu mynd i'r cyfeiriad yma lle ar ôl y blynyddoedd? Ie, mae'r alwad wedi bod yna ers pan o'n i o gwmpas 40 mlwydd oed. Dwi wedi cael yn magu yn Tabernacl Dolgellau, dwi'n edrych ar Bethan, o'n i'n arfer meddwl bod Bethan yn hollol wych yn darllen, o'n i'n wrth y modd yn clywed Bethan yn darllen tra'n y Sul dwytha. Ond ie, da ni wedi cael magu yn yr un eglwys, ac oedd gennym ni weinidog parchedig Hywelyn Richards oedd yn ysbrydoledig ac yn neud lot efo'r bobl ifanc. Oedd y mam a'n had hefyd, wrth gwrs, yn dylanwadau bywiol cry arna i, a mae'r fagwraeth yna, a nes i deimlo rhyw fath o alwad pan o'n i'n 40au canolig, a mae'r alwad yna wedi bod yn nghefn y meddwl i fel petai yr hyd amser, ond mae canu hefyd wrth gwrs yn alwedigaeth, felly mae'r ddau beth wedi bod yna erioed bron. Diolch i ti. Oherwydd weithiau, da ni fel Cristnogion yn euog o roi'r argraff na gwneud pethau Cristnogol ydy pethau Cristnogol. Ond mae bob galwedigaeth mae Cristion yn ei wneud, gan Tores, athro, cyfreithiwr, llnau'r ffordd, yn alwedigaeth fel Cristion. A bod ni'n gwasanaethu'r arglwydd drwy yr alwedigaeth honno. Sian, da ni'n edrych ymlaen i dy glywed i'n agor y gair, ond gawn ni air bach o weddi drosta ti. Dad Nefel, da ni diolch i ti dy fod ti wedi dod â Sian Meinir ata ni y prynhawn yma, i'n harwain ni yn yr addoliad ac hefyd i agor dair di. A fe ddiolchwn dy fod ti yn galw pobl yn wragedd ac yn wir o hyd i dy waith di, i dystio i dy gariad rhyfeddol yn yr arglwydd Iesu Grist, i rannu'r newyddion da gyda'n cyd-ddynion mewn meddwl, gair a gweithred, ac i rannu'r newydd da yma yng Nghymru gyda yn cyd-Gymru. A'n dyhead ni ydy y byddi di'n defnyddio Sian yn y cyd-destun hwn fel un sydd wedi donio i arwain addoliad, i gyfoethogi bywyd Cristnogion, i'n adeiladu ninnau yn y ffydd. Bendithia hi a phresenoldeb a goleuni yr ysbryd glân, a mirinia i donia hi, fel i bod nhw yn ddonia i dy wasanaethu di, ym mhob peth y bydd i yn ei gyflawni. O'r nef, mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed, bod ffynon wedi hagor i gleifion gael iachad. Fenaid rhed yn ebrwydd a phaid a llwfwr hau. Oedd flaen mae drws agored, na ddichon neb ei gau. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Gwni droi at i'n hemyn nesaf yn ystod yr emyn, falle fedrwn ni rhannu'r consilion ar darnau bach o bapur yn barod. 676, rhoi mi galon lan o dad i fel i denw di, calon yn teimlo'r hun y gwaed, dy wallwyd drosodd i. Diolch.
Oes yna sefyllfaoedd yn y bywydau ni lle efallai bod ein calonnau ni ddim yn hollol agored neu'n hollol onest. Ydyn ni weithiau yn dueddol o ffigio mewn rhyw ffordd, neu esgus neu guddio efallai. Dwi am roed chydig o enghreifftiau i chi am yna gyfaddefiadau personol yn fan hyn efallai. Rhyngthoch chi a fi a neb arall yn Ninas Caerdydd. Ydyn ni weithiau yn esgus mwynhau rhyw noson gymdeithasol. So neb yn chwerthin, felly dim ond fi sy'n teimlo felly mae rhaid. Ydyn ni weithiau yn ffigio yn bod ni'n dod ymlaen gyda rhywun yn arbennig o dda? Ydyn ni'n cuddio ein anghyfforddustra weithiau? Neu beth am esgus yn bod ni'n gwybod rhywbeth? Neu ydyn ni'n ffigio anwybodaeth? Sawl gwaith mae rhywun wedi gofyn i fi, wyt ti wedi darllen yr peth ar peth? Y llyfr hwn a'r llyfr llall, a fi'n rhyw amwys yn fateb. Ydyn ni'n cuddio ein hunain mewn rhyw ffordd? Ydyn ni'n esgus na ddigwyddodd rhywbeth yn ein gorffennol ni, neu yn ein presennol ni? Ydyn ni weithiau yn ffigio bod yn calon ni'n gyflawn, yn llawn hapusrwydd, a bod na ddim byd yn llechu dan ein bron ni na fydden ni'n gallu ei rannu. Mae yna gwestiynau efallai chydig bach yn anodd i'w hateb. Y peth yw, mae gan y gwir rhyw ffordd rhyfedd iawn o ymddangos pam nad ydym ni'n disgwyl hynny. Di'r gwir ddim bob amser yn cymryd sylw o'n dymuniadau i ni. Mae o'n codi ben heb wahoddiad weithiau. Mae o'n dod mewn rhyw wisg anarferol neu rhyw wisg newydd ac yn rhoi ysgytwad i ni. A da ni'n wedyn wrth anwybyddu'r gwir ar dro, mae'n gallu cyniwau'r tu mewn i ni rywsut. Ac yna mae'n dod ar ryw ffyrdd newydd i'n blino ni rhywle lawr y ffordd. Maen nhw'n dweud wrtha i bod ymchwil gwyddonol yn dangos os nad da ni'n delio gan ymdopi ac yn ymgodymu gyda rhywbeth weithiau yn y ffordd llesol, yna bod yna bethau'n gallu rhyw gyflyrau'n gallu datblygu fel gorbryder, iselder, a hyd yn oed weithiau medden nhw wrtha i poen corfforol. Nawr, mae'r rhain yn gallu bod yn rhyw bethau sy'n ymdebygu i elynion, rhyw bethau sy'n ymblino ni, yn poeni ni. Mae hi'n 250 o flynyddoedd eleni, mis Ebrill, ers geni Anne Griffiths. Roedd hi'n gwybod am y gelynion yma. I'r dde, dwi'n gweithio ia. A da chi'n gweld hwnna? Gwenyn yn un o'i hemynau hi. Blin i'w mywyd gan elynion, a mi bod yn aml iawn niferus ydyn nhw, meddwl hi. Fe amgylchynu maint fel gwenyn o fyrydydd hyd brynhawn. Roedd hi wrth gwrs yn gwybod am wenyn, mae'n siŵr yn doedd yn nghefn gwlad Canolbarth Cymru. A rhai o'n ti fy hun yn bennaf, a mae'n feddwl fanna, di tu mewn i ni yn ynghalon ni. A rhai o'n ti fy hun yn bennaf yn blaenori effernol gad. Trwy gymorth gras yr wyddam bara i'r fela hyd at wad. Yn y darlleniad o lyfr Joel, mab Pethuel oedd o. Da ni wedi clywed neu mae yna elynion yn cael eu hamlygu yn y llyfr yna. Gelynion yn llyfr Joel oedd y locustiaid, a chi'n gweld nhw ar y sgrin. Maen nhw'n debyg i wenyn, mae'n debyg, ond yn lot gwaith. A oedden nhw wedi dod yn bla ar y wlad yn ystod amser Joel. Yn annisgwyl ac yn hunllefus felly, ac oedd y bobl yn cael ei blino yn echrydus, ac roedd o'n greisus cenedlaethol mewn gwirionedd. Dwi'n yn gwybod os oes rhai ohonoch chi'n cofio, efallai blynyddoedd yn ôl, gwylio rhai o ffilmiau Alfred Hitchcock. Da chi'n cofio rheini? A da chi'n cofio'r ffilm ofnadwy o erchyll The Birds ar olygfa yn y car,
a'r adar yn dod ac yn gorchuddio'r car fi. Wel, mae'n disgrifiadau yn llyfr Joel yn ymdebygu ryw olygfa fel yna. Dim yn braf. Oedden nhw'n difa popeth. Do'n na'm byd ar ôl yn y ceia, meddai pennod agoriadol llyfr Joel. Do'n na'm grawnwyn, do'n na ddim olewydd, dim pomgranadau, datus, afalau, dim porfau'r anifeiliaid, pob ffynon a phob nant wedi sychu. Dim yw dim yn unlle, oherwydd bod o lucustiaid wedi difa popeth. Ac roedd hynny wedyn wrth gwrs yn effeithio ar strwythur y gymdeithas a bywydau y bobl. Nawr, mae rhai pobl yn dweud, neu rhai diwinyddion neu haneswyr, yn dweud bod y pla lucustiaid yma wedi digwydd go iawn. Mae eraill yn dweud bod Joel yn defnyddio yr peth yn symbolaidd. Swn i'n meddwl bod yna gyfuniad o'r ddau beth yn fanna, a mae Joel yn defnyddio fo'n rymus iawn i rybuddio'r bobl. Nawr, oedd y pla yma, beth am Manhattan, o'n i'n dreifio nôl o Aberystwyth o gyngor Undeb yr Annibynwyr ac yn dod drwy Ceredigion a drwy bentre Talsarn ac oedd yn Hatgi yn byw yno. Ac oedd o'n arfer deud y gair yma, danserus. Mae'n danserus. Dyna sut oeddi yn amser Joel. Mae disgrifiadau hefyd o'r lucustiaid yma fel byddin o filwyr du yn tywyllu'r awyr, yn symud fel tonnau ac yn bwyta popeth o'i blaenau. Meddai Joel fel hyn, daliwch sylw, ydych chi wedi gweld y fath beth? Os yna rhywbeth fel hyn erioed wedi digwydd o'r blaen, mae'r coed ffrwythau i gyd wedi crino ac mae llawenydd y bobl wedi gwywo hefyd. Mae'n peintio darlun dychrynllyd iawn. Nawr, fyddwch chi'n falle'n meddwl am hon yn licio'i ffilmiau, ond dwi wedi bod yn meddwl hefyd am y ffilm, yr olygfa epig yna allan o'r ffilm The Lord of the Rings, yn enwedig yr ail yn yr trilogy, yr ail ffilm, lle mae'r coed yn dod yn fyw a mae'r byddin anferth yma, mae'r lucustiaid yn cael ei disgrifio felly. Miloedd ohonynt yn dod, fel hyn mae'r adrodd yn dweud, yn dod yn rhesi disgobledig, yn marcho'n syth yn ei blaenau, fel petai'r ddeiar yn crynu o'i blaenau, a'r awyr yn chwirlio, mae'r haul a'r lleiad yn tywyllu, a'r sêr yn diflannu. Mae o'n symbol grymus byw o fregesrwydd bywyd meidrol wrth wynebydd y diwedd. Mae Joel wedyn yn annog y bobl. Dwi'n yn hoff iawn ar gair rhybuddio. Mae o'n annog a'i cymell nhw i ddeffro'n ysbrydol. A dyma mae o'n adleisio, sef anogaeth Duw. Dydy hi ddim yn rhy hwyr. Trowch yn ôl atai o ddifri. Rhwygwch eich calonnau yn lle dim ond rhwygo'ch dillad. Chi'n gweld ar y sgrin darlun o berson yn rhwygo'i ddillad. Roedd hi'n arfer ganddyn nhw, os oedden nhw mewn rhyw fath o wewyr neu rhyw boen meddwl enbyd, roedden nhw'n rhwygo'i dillad. Rhyw fath o ofergoel dwi'n cymryd, mae'n siŵr bod rhai o'ch chi'n gwybod mwy am y peth nag ydw i. Ymddangosiad allanol o'r hyn yr oedd yn digwydd y tu mewn iddyn nhw yn y galon. Ond mae Joel wedyn yn cadarnhau bod Duw yn rasol, yn llawn tosturi, beth yn blino ar faddau ac yn llawn o gariad. Felly nid rhybuddio mae Joel. Rhoi gwahoddiad mae o i'r bobl i farhau ac i ddeffro'n ysbrydol. Y broblem ydy, yn yr oes honno, fel ac y mae'r broblem heddiw. Bodau meidrol ydyn ni. A da ni'n styfnig yn aml. A di ddim bob amser yn hawdd i ni newid ar y tu mewn. Da ni methu dirnad ein calonnau ni ein hunain mor aml. Methu deall ein hunain. Meddyliwch felly. Meddyliwch sy'n ma'ch calon chi heddiw. Oes na rhywbeth ar eich calon chi'r hoffech chi gyflwyno i Dduw efallai? Oes na ran fach o'r galon sydd efallai wedi cau neu galedu? Oes na ran fach sy'n haws i beidio i agor o? Os na rannau yn eich calon chi, da chi'n cadw i chi eich hunain? Os na rhyw ddarn bychan bach o'n efo wedi torri?
Oes yna ryw rannau yn eich calon chi lle ydych chi'n ei becynnu fo'n daclus? Ydych chi fel fi yn rhoi bwyd mewn pecyn a'i labelu efo ei roed o'n yr hewgell? Ydych chi'n neud hynny? Efo rhannu bach o'ch calon, storio fo eto, rhoi o mewn bocs o cair ceuad. Neu, ydych calon chi wedi adfywio mewn rhyw ffordd yn ddiweddar? Os yna rhywbeth bach wedi tyfu a datblygu yn eich calon chi? Os yna rhywbeth newydd, rhyw fenter, cyffroes, cyfeillgarwch newydd efallai? Rhywbeth wedi'ch cyffroi chi o'r newydd? Neu, a mae yna neu arall hefyd, neu, oes yna rai ohono ni'n teimlo bod ni allan o gysylltiad gyda'n calonnau ni ein hunain. Daw beth efallai, a llesol o beth efallai, bydde suddo mewn i'r adnod hon. Ond yr awr hon, medd yr arglwydd, dychwelwch ata fi a holl galon. Dod o waelod calon. Nawr, dyma ni dod at y pensilion ar ddarnau bach o bapur. Fe welwch chi, da chi wedi sôn am y galon yn y blaen. Os ydych chi'n dymuno, creu rhyw ddefod fach i chi eich hun, pe bai hynny'n fuddiol i chi. Sgwennu unrhyw beth ar y dan papur ydych chi eisiau gyflwyno i Dduw. A fydd y galon yn dod o gwmpas, a mae yna le yn y galon i chi roed y papur ynddo. Fel bod y weithred fechan bach honno yn rhywbeth symbolaidd y byddwch chi efallai yn ei gofio. A diolch i chi am chwarae yn ystod hyn. Peidiwch yn gwneud dim sy'n anghyfforddus chi, dim ond os ydych chi'n dymuno wrth gwrs.
Gawn ni weddio. O Dduw, da ni wedi cyflwyno rhai pethau i ti. Mae'r pethau hyn yn bethau sydd ar ein calonnau ni. Efallai bod yna enw wedi cael ei dorri a'i ysgrifio. Rhywun yr ydyn ni eisiau ei cyflwyno i ti, efallai bod yna rhyw gyflwr, neu rhyw broblem, neu rhywbeth sy'n ein pryderu ni. Efallai bod yna rhywbeth wedi cael ei sgwennu, rydyn ni'n ymfalchio yn ddo gan ei ddathlu. Mae yna bethau amrywiol yn mynd i fod wedi ei hysgrifennu yn y galon hon, fel yr ydym ni gyd yn amrywio berson i berson. Ond da ni gyd yn werthfawr yn dolwg di, i gyd wedi'n llunio ar dy lun ar dy ddelw di, a da ni'n diolch am hynny, ac yn diolch dy fod ti'n dymuno'r gorau ar ein cyfer ni, ac yn derbyn ni, waeth beth bynnag sydd yn bywydau ni, yn derbyn ni yn ôl, a hynny dro ar ôl tro, a strigaredd di yn rhywbeth tragwyddol ac yn dragwyddol o brydferth. Diolch i ti am y cyfle hwn i fod yn rhan o rhywbeth bach da ni wedi wneud gyda'i gilydd. Amen. Calon Duw ydy'r cread, fod i egin bywyd, iddi e'n creodd ni. Gwrth ychwelyd ato fe fel mae Joel yn anhanog ninnau i wneud. Da ni'n gwybod a fydd bod dim rhaid i ni ofni. Yn bod ni'n gallu teithio ymlaen, hyd nes yn bod ni'n cyrraedd cyrchfan ein pererindod ni, gyda gobaith a sy'n angen i ni ffigio, nag esgus, na chuddio dim byd oddi wrth Dduw. A mae'r rhannau hynny o'r galon sydd heb eto efallai gael ei diwallu. Dwi'n troi yn ôl at Ann Griffiths, unwaith yn rhagor. Yr rhan hynny, fel Ann Griffiths, sut mae hi'n teimlo yn y galon, sydd ddim wedi ddiwallu gan bethau gwael y llawr. Mae hwn yn emyn ardderchog, a mae'r cwpled cyntaf mor herfeiddiol. Beta hwn yn cael ei sgrifennu yn yr iaith ni heddiw. Dwi'n siŵr os oes rhai bobl yn ei ddarllen o. Pan fo'r enaid mwyaf gwresog yn tanllyd garu mwyaf i byw. Y mae pryd hynny yn fyr o gyrraedd perffaith sanctaidd gyfraith Duw. Na chi ddweud, o am gael ei hanrhydeddu, amdani hi mae'n siarad, o am gael ei hanrhydeddu trwy dderbyn iachawdwriaeth rad a'r cymundeb mwyaf melys wedi'i drochi yn y gwlad. Rhyfeddu a wnau a mawr ryfeddod, pan ddel i ben y ddedwydd awr, caf weld fy meddwl sy'n yma'n gwibio ar ôl tegannau gwael y llawr. Wedi ei dragwyddol setlo, dwi'n hoffi'r gair yna, wedi ei dragwyddol setlo ar wrthrych mawr ei berson ef, a diysgog gyd yn ffurfio, a ffyr a sanctaidd, ddeddfau'r nef. Mae'r pethau yma'n cael eu croesawu. Y pethau yma'n cael eu croesawu gan Iesu Grist, ddwylo ei freichiau ar led yn barod i'n cofleidio ni. A petawn ni, o waelod calon, cofiwch, petawn ni'n tywall y dŵr yma i gyd o'r gwydr. O waelod hwn. Di hynny yn debygu be da ni'n gallu dywallt o'n calon ninnau a cyflwyno hynny i Dduw drwy ac yng nghariad Iesu Grist, fel yn bod ni'n gallu dal i obeithio, dal i fynd yn yr wybodaeth gadar, bod dim rhaid i ni fod yn ddim byd ond yn blant gwerthfawr
i Dduw, a beth bynnag sydd yn ein calonnau ni, yn bod ni'n cael yn derbyn oherwydd fel y dwedodd y salmydd, yr salm a glwson ni ar dechrau, dwi'n diolch i ti o waelod calon. Dyma fi galw a dyma ti'n ateb yn fy ysbrydoli a roi hyder i mi. Felly gadewch i ni fynd o ddi yma heddiw yn hyderus o Cristnogion, bod ganddo ni rhywun ar ein ochr ni yn cyfleidio ni ac yn enyn ni ymlaen, gyda hyder a gobaith yn ein calonnau, mwyn ei enw. Amen. Da ni'n troi at ein hemyn ola, 200 ydy hwnnw. Enaid gwan paham yr ofni cariad yw meddwl Duw, cofiau holl y ddaioni, mae yna gyfeirio at y galon ar ddiwedd yr emyn yma hefyd. Diolch yn fawr iawn am y cyfeirio hyfryd gydol yr wythfa hefyd. Newch chi eistedd am eiliad bach i mi ddeud gair o ddiolch i Sian am yn harwain ni yn y gwasanaeth y prynhawn yma. Ac am wneud un neu ddau o beth annisgwyl i ni wrach bod gen i wersi i'w dysgu yn y cyd-destun yma. A chychwyn efo Joel ynde, a'r darlun dramatig yna o'r locustiaid fel gelynion yn dod ac yn rheibio y cynheuaf i gyd. Ac yna rhyw gymhwyso hwnnw i'r ffaith yn bod ni'n byw mewn byd efo gelynion, a bod angen i ni gyflwyno'n calona ac agor yn calona i'r arglwydd a'i iachawdwriaeth, a cael cyfla bach i roi darn o'n calon yn y galon yn y fan yma. A yn harwain ni ystyried, da chi bod, da ni'n ffalsio, da ni'n smalio neu cocio, esgus mae mhlant i'n dweud, gan i bod nhw o'r de. Ac yna cloi efo geiriau Ann Griffiths ynde. Ann Griffiths yn
enigma bendigedig yn y ffordd mae'n gallu mynegu profion ffydd. Mae werth darllen i gweithiau i gyd ar emyna sydd wedi cofnodi, oherwydd bod ti yn dweud pethau mewn ffordd, o'n i rioed di sylwi ar yr emyn hefo gwenyn ynddo. Gwenyn, yna lot fwy o wenynod yn ystod cyfnod angriffydd na sydd yn cyfnod ni, yn pigo, yn anymunol, a'r pethau yma sydd yn tarfu ar yn ffydd ac yn ceisio tanseilio yn hymlyniad wrth yr arglwydd Iesu. A dwi eisiau diolch i Sian am rannu i negas hefo ni. Ac wrth gwrs mae Sian wedi bod yn gwneud mewn cymeriad Ann-Griffiths. A nes ymlaen y mis yma, dydd Sul yr ail ar hugain, yn y prynhawn, rhywun pryd a'n hoedfa ni, mae yna gyflwyniad arbennig gan Eglwys Feddyddedig Tonfelin, oherwydd yn bod ni'n dathlu 250 genedigaeth Ann-Griffiths. Genedigaeth Ann-Griffiths. A mae Sian yn cymryd rhan allweddol yn y digwyddiad hwnnw. Felly, diolch o galon i ti am ddod ata ni, a bob bendith i ti i'r dyfodol. Diolch. Diolch. Ga i wneud apel os gwelwch yma cyn mod i'n deud y gras. Y penwythnos yma mae undeb yr annibynwyr Cymraeg wedi cyhoeddi datganiad. Mae Cristnogaeth 21 hefyd wedi cyhoeddi, neu ar fin cyhoeddi datganiad, a dwi'n is-gadeirydd o'r corfforaeth hwnnw. Mae Cymorth Cristnogol hefyd wedi cyhoeddi datganiad. A hynny yn erbyn yr ymosodiadau milwrol diweddar ar Iran gan Lywodraethau Unol Daleithiau'r America ac Israel. Ac yn apel ydy yn bod ni fel Cristnogion yn uno gyda'r sefydliadau hyn i gyd i wneud popeth y medrwn ni i alw am gadoediad buan a llwyr mwyn ceisio adfer heddwch yn Iran a'r Dwyrain Canol yn ei gyfanrwydd. Felly bod ni fel Cristnogion yn gweithredu ein ffydd ac yn gwneud popeth y medrwn ni fel mae'r gair yn galw arno ni sefyll yn gadarn dros y gwirionedd o'r pethau gorau. Os medrwn ni wneud unrhyw beth y gallwn ni i rannu'r safbwynt yna. Diolch i chi. Gwni ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, a fydd o gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.